Шупашкар хула администрацийӗнче ветерансем яланах стройра конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Общество пӗрлешӗвӗсене ҫамрӑксене воспитани парас ӗҫе тӳпе хывнине хурса хакланӑ. Пӗрремӗш хут иртекен конкурса общество организацийӗсен хастарлӑхне ӳстерес, ӑнӑҫлӑ ӗҫлекенсене хавхалантарас тӗллевпе ирттернӗ. Ятарлӑ жюри ҫамрӑксемпе мӗнле ӗҫленине, музейсене пулӑшнине, ҫарпа ӗҫ мухтав пӳлӗмне йӗркеленине хакланӑ. Пӗтӗмпе сакӑр енпе пахаланӑ. Пӗрремӗш вырӑна Шупашкарти вӑрҫӑ, ӗҫ тата йӗрке хуралӗн ветеранӗсен организацийӗ тивӗҫрӗ. Чи малтанах эпир тӗрлӗ учрежденисене, вӗренӳ учрежденисене, культура учрежденисене пӗтӗм ветерансем тухса ҫӳретпӗр. Ҫулла та тухса ҫӳретпӗр ҫуллахи лагерьсене. Ҫакӑнта эпир чӑннипех те хамӑр ветерансен пурнӑҫӗ, ӗҫӗ-хӗлӗ урлӑ ачасене патриот пулса ӳсме пулӑшатпӑр. Пӗрре ку, чӑннипех те пӗр кун та чарӑнса лармасӑр тӑвакан ӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ организацие 60 пин тенкӗлӗх сертификат пачӗҫ. Иккӗмӗш вырӑна тухнисем 40 пин тенкӗ, виҫҫӗмӗш вырӑншӑн 20 пин тенкӗ илчӗҫ. Пысӑк конкурс халь ирттересшӗн. Вӑл ӗнтӗ икӗ ҫӑлтӑр, аслашшӗ тата мӑнукӗ. Ҫак, ҫак конкурсра аслашшӗпе мӑнукӗ хӑйсем пӗрле мӗн тума пултарнине кӑтартаҫҫӗ. Халӑх умӗнче, паллах, ҫакӑ вӑл каллех ӗнтӗ патриот воспитанийӗ парас тӗлӗшпех ҫыхӑннӑ. Мӑнукӗпе аслашшӗ ҫине пӑхса ыттисем те ҫавӑн пек ҫунатланччӑр, вӗсен те патриот пулас килтӗр. Чи кирли кунта вӗсем ташша пӗлни те, юрра пӗлни те тата чи кирли ҫакӑнта пӗчӗк интервью пулмалла. Мӑнукӗ аслашшӗнчен халӗ вӑл ӗнтӗ ватӑ, вӑрҫӑ витӗр тухнӑ е вӑл пысӑк ӗҫ ҫулӗпе утса тухнӑ. Ҫавӑнпа ҫакӑн ҫинчен каласа панине мӑнукӗн тӗрӗс ыйтусемпе каласа пама пӗлмелле. Конкурса хутшӑнакансем кунпа чарӑнса тӑрасшӑн мар, малалла та ҫамрӑксене тивӗҫлӗ воспитани парас ӗҫре вӑй хурасшӑн. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов.